Moi drodzy, na kanale XCOM pod kątem klawiatur tak ogólnie pokazywałem wam już naprawdę bardzo dużo. 60, 65, 75, było smarowanie, budowanie i tak dalej, ale tego jeszcze nie było. To jest dosyć ciężka konstrukcja i wydaje mi się, że może to być jedna z najdziwniejszych klawiatur, jaką część z was w ogóle w życiu widziała. Od jednej z moich ulubionych marek, mianowicie Keychron, a konkretnie jest to Q8. Klawiatura dziwna, ale czy ciekawa? Przekonajmy się. Początek materiału tylko dla osób o mocnych nerwach, mianowicie ta klawiatura w momencie realizacji dzisiejszego filmu kosztuje 1099 zł. To jest dużo, bardzo dużo. No i pojawia się pytanie, czy tą kwotę można jakkolwiek uzasadnić. I tak, i nie. Zacznijmy może od tych pozytywów. Q8 to definitywnie jedna z klawiatur, które w zakresie Keychrona należą do segmentu, nazwijmy to premium. Generalnie Keychrony, począwszy od tych najtańszych modeli, uważam za klawiatury uszyte na miarę, ale przedstawiciele z serii Q, czyli Q1, Q2 czy dzisiejsze właśnie Q8, to definitywnie grupa klawiatur dedykowane konsumentom świadomym, takim, którzy doskonale wiedzą, czego oczekują. A Q8 dla części z was w tej kategorii może stanowić poniekąd szczyt, no bo kto normalnie bierze klawiaturę wyglądającą właśnie w ten sposób? No bo przecież to nie jest wygodne. Klawiatura rozdzielona, po co to komu, na co to komu, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Mam już drugi raz kontakt z klawiaturą w układzie Alice i rzeczywiście można się do tego przyzwyczaić, można z tego wyciągnąć naprawdę mnóstwo satysfakcji. Alice bowiem nie jest wymysłem, a koncepcją znaną od lat. Przykładowo Microsoft ma klawiatury ergonomiczne rozdzielone. Napotkałem nawet swego czasu na grafiki obrazujące schematy takiego układu w maszynach do pisania. Dodatkowo taki na pozór śmieszny układ ostatnimi czasy zyskuje, bo coraz więcej niszowych producentów stara się chociażby jednego rozdzielonego ergonomika w swojej ofercie mieć. Tak więc popyt się gdzieś pojawia. Czy jest to jednak popyt stricte nastawiony na gaming? W żadnym wypadku, bo ile na Q8 da się pograć, tak jak na każdej innej klawiaturze, to jednocześnie mając za priorytet gaming, kompletnie bym się na tą klawiaturę nie zdecydował, natomiast pisanie, długotrwałe pisanie, no ono może być rzeczywiście przyjemne. O budowie słów kilka wypada szepnąć, bo pomijając sam aspekt układu, jest to klawiatura wykonana fenomenalnie praktycznie w każdym calu. Q8 występuje w kilku wariantach kolorystycznych i jest moim zdaniem piekielnie elegancka. Ten lodowaty, siwy, przełamany żółtymi akcentami kolor podoba mi się szczególnie mocno. Całość wykonana z aluminium przy udziale cencem. Klawiatura jest bardzo ciężka, jej waga bez przewodu to aż 1840 gramów. Czuć ją w dłoni, czuć ją na biurku jako element do przesuwania i trudno nazwać ją mimo swojej generalnie 65% formy mobilną. Zresztą Q8 bezprzewodowością nas nie uraczy. Czy jest uniwersalna? Owszem, bo mamy na tyle chociażby Switcha do zmiany trybu z Windowsa na Maca fizycznego, ale brakuje mi, muszę przyznać, tak prywatnie jakiegoś dodatkowego portu USB do wrzucenia pendrive'a. Wtedy byłoby trochę ciekawiej. Na 100% dałoby się rozwiązać ten temat w prosty sposób. Oczywiście na tyle znajdziecie też port USB do wpięcia przewodu. Na spodzie kilka nóżek stabilizujących i fakty są takie, że nawet bez nich mówilibyśmy o klawiaturze typu posąg. Z nimi stabilność doskonała. Jak pewnie zauważyliście, na spodzie znajduje się także sporo różnego rodzaju śrubek i one rzecz jasna scalają zarówno górną, jak i dolną część obudowy. Brak designu floatki widoczny na pierwszy rzut oka. Pewnie w ogóle jesteście ciekawi, co w tej cenie poza klawiaturą zastaniecie w pudełku, więc warto wspomnieć chociażby o wymiennych nakładkach na Windowsa, jeżeli te z Maca wam się nie spodobają, bądź też w jakiś sposób kolidują z rozpoznaniem poszczególnych przycisków na klawiaturze, ale to nie wszystko. Mamy też przewód w oplocie z USB-C do USB-C wraz z przejściówką do USB-A. Poza tym cały pakiet pomagający w kustomizacji urządzenia. Będzie to zatem keycap puller i switch puller, a na koniec śrubokręt i imbus, żeby łatwiej dostać się do klawiatury, skustomizować ją. No i mamy też zapasowe elementy jak gaskety, trochę śrubek oraz dwie nóżki stabilizujące. No a zaglądając już do środka, owszem Q8 to gasket, czyli sposób montażu płytki, gdzie całe PCB jest ulokowane między dwiema warstwami obudowy na piankach bez dodatkowych śrub. Dzięki temu utrzymujemy sprężystość podczas kliku. Czy jest ona tutaj wybitnie wyczuwalna? No muszę przyznać, miałem do czynienia ze zdecydowanie bardziej sprężystymi gasketami, a wynika to po prostu z obecnego stalowego plate'a, który nie jest aż tak miękki. Jeżeli zatem lubicie bardzo dużą miękkość klawiatury, no to tutaj może być troszkę gorzej. Z kolejnych rzeczy widocznych wewnątrz obecne są tutaj sokety od Gaterona. Wsparcie dla 3 i 5 pinów. W tej klasie sprzętu to raczej oczekiwany standard, tak samo jak diody RGB w układzie południowym. Stabilizatory osadzone nie na plejcie, a przykręcone śrubami bezpośrednio do PCB. Jest zatem tutaj sporo naprawdę fajnych rozwiązań, ale najbardziej zaskoczył mnie fakt, że o ile nie ma żadnych pianek czy silikonów jako wypełniaczy akustycznych, tak pojawia się acoustic tape, bo tak producent określa papieropodobną warstwę doklejoną do spodu naszej płytki. To dzięki niej brzmienie pozostaje dosyć charakterystyczne, wysokie. Zresztą posłuchajcie sami, jak to klika w akompaniamencie
momencie Gateronów Pro Red, przesmarowanych podobnie jak przesmarowane są stabilizatory w tej klawiaturze. Prywatnie po dłuższym używaniu tej klawiatury uważam, że warto byłoby, o ile macie tylko ochotę, odkręcić i odrobinę dosmarować jeszcze stabilizatory, bo to tutaj doszukuje się pewnych mankamentów, szczególnie w tej kwocie. Oczywiście ten klik pozostaje o niebo lepszy niż to, co serwują marki gamingowe w podobnych kwotach, ale moim zdaniem to wciąż odrobinkę za mało. Tak mi się po prostu wydaje. W ogóle inna nurtująca sprawa. Wiadomo, Gateron Pro to bardzo fajny przełącznik, który w tej konkretnej klawiaturze możemy spotkać w wariantach Blue, Brown i Red. U mnie akurat wystąpił Red, więc jest gładki, przesmarowany, nie pinguje, no ale w momencie, gdy pojawi się on w kichronach o rozpiętości od tych powiedzmy 400 zł do tak jak tutaj ponad 1000, to człowiek ma delikatne poczucie niedosytu. Można było po prostu chyba szarpnąć się na coś bardziej egzotycznego w kategorii tactile, kliki czy linear niż kolejny raz to samo. I jak mówię, sama jakość zaimplementowanego startowo Switcha jest naprawdę bardzo w porządku, ale pewnie chciałbym, żeby to szaleństwo poszło trochę dalej. Lecz powiedzmy sobie szczerze, to gadanie bardziej hobbysty niż konsumenta. Konsument będzie zadowolony z pracy każdego kliku w 100%, stabilności, gładkości, niskiego wychylenia, czy nawet tej dodatkowej gałki do regulacji głośności, o której nie powiedziałem wcześniej. Ona jest aluminiowa, nie plastikowa, warto docenić. Tak samo będzie zadowolony z fantastycznych kick-upów PBT Double Shot o profilu OSA, piękne, obłe, czytelnie rozmieszczone znaki, dobra grubość, no i warto wspomnieć, że ich faktura jest dosyć gładka. Jest też podświetlenie, no ale ono rozprowadza się jako tło dla samych kick-upów, ponieważ one go nie przepuszczają. I zanim przejdę dalej, wydaje mi się, że w tym miejscu powinienem dorzucić pewną cegiełkę do mojego ale, mówiąc o konstrukcji, bo dostajemy tutaj Q8 jako prebuilda gotowego, z takim, a nie innym plate'em i z takimi, a nie innymi switchami. Aczkolwiek pamiętajmy, że tą klawiaturę można w pełni zmodyfikować. Zresztą, wchodząc na stronę producenta, mamy już szereg różnego rodzaju ciekawszych switchy, a także wszelakie plate'y, które przykładowo wzmocnią same doświadczenia sprężystości płynące z konstrukcji, jaką jest gasket. Tylko pojawia się pytanie, czy jest to dla Was jakkolwiek satysfakcjonujące, gdy macie świadomość, że owszem, aby skorzystać w przyszłości z różnych opcji tej klawiatury, no to trzeba będzie do tego biznesu dołożyć, dlatego też szkoda, że przykładowo w pudełku nie znaleźliśmy już jakiegoś dodatkowego plate'a o innej strukturze, o innej sprężystości. Nie oszukujmy się, jest to droga zdecydowanie skierowana w stronę hobbystów. I trzeba to powiedzieć jasno, Q8 jest ku hobbystom zwrócona. Owszem, layout Alice jest wygodny, ale dedykowany wąskiemu gronu odbiorców. Takie smaczki jak chociażby brak klawiszy funkcyjnych F1, F12, no tutaj nie są odczuwalne tak mocno jak w standardowych 60 czy 65, bo aktywujemy je przytrzymując dedykowane kliki kciukiem bez potrzeby zmiany pozycji ręki. Tak samo dwie spacje. Super rzecz, aby jedną, której nie używacie, zmapować do jakiegoś konkretnego źródła. Tak samo z literą B, zależnie od tego, której używacie, jedną możecie pozostawić do innych zadań, ale przyzwyczajenia zmienia się trudno. Poza tym Alice ze względu na swój uśmieszek utrudnia dopasowanie podpórki pod nadgarstki. Trzeba szukać czegoś, co jest odpowiednio wyprofilowane lub też kupić dedykowaną od kichrona, a klawiatura jest wyższa i moim zdaniem korzystanie z podpórki pod nadgarstki pozostaje sporym udogodnieniem. Ponownie też podkreślę, to nie jest urządzenie stricte do gier, bo ile grać się na nim da bez większego problemu, to domeną dzisiejszej klawiatury jest produktywność, praca, ergonomia, a reszta to ewentualne dodatki. Powinienem też w tym miejscu wspomnieć o aplikacji, bo warto nadmienić, że jest ona dostępna i zgodnie z tym, czego można się spodziewać, jest to VIA, więc można tutaj skonfigurować dosłownie wszystko wraz z remapem, czy też makrami i tak dalej. Podświetlenie też jest dostępne, warstwy to ogromny atut, działanie nie powodowało żadnych problemów i rzeczywiście ta aplikacja spisuje się świetnie. Aczkolwiek nawet jeżeli uważam, że Q8 to solidnie zbudowana klawiatura, w wielu aspektach dopracowana w wysokim stopniu, to jednocześnie trudno mi ją jakoś tak jednoznacznie polecić. Definitywnie nie jest to sprzęt pozostający killerem każdej jednej innej klawiatury. Mam nawet wrażenie, że jest to pierwszy kichron, który podobnie jak każdy jeden sprzęt właśnie z tym konkretnym układem Alice stanowi niszę i wymaga gigantycznej rozwagi przy zakupie. Prywatnie, gdybym w tym momencie stał przed możliwością zakupu jakiejś klawiatury z serii Q od Kichrona, to zwyczajnie wybrałbym bezpieczną opcję. Q1, Q2, może jakaś Q5, które oferują dokładnie tą samą bardzo wysoką jakość wykonania, a jednocześnie niższą cenę, bo Q8 jest bodajże aktualnie najdroższym kichronem w ofercie sklepu XCOM. Owszem, bardzo fajnie wykonanym, ale no to jest sprzęt dedykowany wysublimowanej grupie odbiorców i myślę, że tylko oni będą nim zafascynowani w 100%, podobnie jak przykładowo ostatnim open case'em do PC-ta prezentowanym przez Liptona też u nas na kanale. Jeżeli nie widzieliście, to zobaczcie. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie w ogóle dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o takiej klawiaturze i czy chcecie więcej dziwnych klawiatur u nas na kanale,
ciekawe, bo z tego co widziałem pojawiła się chyba jeszcze Q9 od Kichrona, a tam też dzieje się sporo ciekawości na powierzchni, także piszcie pod spodem, co byście sądzili o takim filmie. Ja natomiast żegnam się z Wami, mam nadzieję, że całość Wam się spodobała i że zostawicie suba. I tyle. Na razie, cześć!